Mr. Julius 257. Ok, ndongeye kubaha mwiriwe, mwakeye, bivanye naho murereye, bivanye naho muboneye iyi video. Muri kumwe na Mr Julius 257 nkuko mubizi. Ok, ibibazo bimbanye vyinshi, abantu bariko barambaza muri commentaire Facebook aca abanyamerika bane bagiye kuraba ukwezi, vyifashe gute, bageze he, kimeze gute, duha amakuru. Ok, aha gafoto murakabona, aka niko ngoma ndifashishe ndabasigurire ukuntu bimeze. Aka ndakavanye kuri live, bariko ku rugendo, bariko aho bageze. Reka ndabasigurire neza. Baravuye ku kwezi, bamaze iminsi 3 bavuye ku kwezi, ntibarashika no hagati, bariko baraduga. Murabona ko gaflèche gasa n'umuhondo, iyo niyo Orion barimwo, nico ca kigenda juru barimwo, ca joga juru, icoga juru barimwo Orion, bayita Orion, niyo barimwo. Aho hari agaflèche gasa n'umuhondo, ngira mura niko kerekana aho bageze. Hama aha naho hari flèche yera, akandazitiye, iki nico kigenda juru barimwo. Umva, ndabisize hamwe kugira mu bitahure. Nico barimwo, iki nico kigenda juru barimwo, bagenda barafotora. Kariya nako mubona gasa na bleu, gasa na bleu, ni bleu, ni blue, gasa n'ubururu. Iriya ni yonse hari nisi turiko. Kariya niko kariya ni yose nyene kajya kaboneka nk'ukwezi, nuko babona insi bari mu ico ki Orion. Ngira murabitahuye. Iriya ni yonsi tubamwo twese. Mwabibonye neza ukuntu bimeze. Aha rero hari agaflèche gasa n'umuhondo, hano niho bageze. Umva, bariko baraduga, bashise muri espace libre, muri free space. Ubu bariko baratanga n'amakuru ukuntu babona insi, ukuntu bariko bararungika n'amafoto ukuntu insi babona ukuntu imeze. Amafoto menshi murayabona, n'ayandi bayatanze ukuntu basanze ukwezi kumeze, nkuko mubibona ngaho, nkuko mubibona ngaho amafoto. Ibintu bimeze neza nukuri. Ko igice ca nyuma kiri very dangerous, giteye ubwoba, nejo batangura urugendo rwo kumanuka kw'insi. Ejo niho bazotangura urugendo rwo kumanuka kw'insi, niko ruzoba ruri very dangerous, ruri very dangerous. Ati ruzoba ruteye ubwoba gute? Ejo niho bizoba biri live, bazotwereka ukuntu bazomanuka kw'insi ejo nyene mu masaa 6 saa 6 z'umurango, saa 6 canke mu masaha ya saa 10 bizoba biri live. Bazoba bariko bareganya, benshi batanguye kugenda nyene kwitegura ukuntu bazobakira. Muravyumva, bazokoroka ku muvuduko ungana n'ibirometero 40,000 ku nsaha. Karikire manze murabe kano kavideo ukuntu bazokoroka ku birometero 40,000 ku nsaha. Ni ukuvuga kizoboneka nkaho azoba ari umuriro uriko uramanuka. Benshi bavuze ati ntibazogira ubwoba, bakazokibona mu kirere, ntibazogira ubwoba, nibo bazoba bamanutse. Rero nta bundi bufasha buzobakira atari ukugwa mu mazi. Rero ikibazo, bihenze bagahusha inzira, bakagwa ku musozi, asha n'igufa ntibazotora, n'igufa ntibazotora. Ivyo vyo muvyemere, n'igufa ntibazotora. Gusa niko bazoba bafise imutaka kugira uzoce ufrena, ama ugabanya umuvuduko nyene. Bazoba bafise imitaka nyene nkuko mubibona ngaha. Hama ibisigaye, nimba ufise ikindi kibazo, kimbaze muri commentaire. Je bariko barambaza ibibazo vyinshi vyinshi, ndabuze n'ukuntu ndavyishura, ariko ndibaza ngaha gushika mu akanya mwatahuye aho kigeze n'ukuntu kizomanuka. Benshi vyabacanse ngo none ngo uvuye ku kwezi ngo uza kw'isi, ngo uraduga canke uramanuka. Real news. Real stories by Mr. Julius 257.